Io vengo sempre a breve. Ciao Angela. No, no, mai. Ciao Giulella. Perché viene tardi la mattina? Purro! Giulella. Vengo sempre preciso. Abbonda, abbonda! Registra, registra! Sta facendo Michele! Registra! Angela, facciamo tantissimi auguroni agli amici nostri di buon anno. Che cazzi sono sta gente? Mica- Si abbassa. Ma gli amici nostri, ma quali amici? Vabbè, gli amici di non ne ho, YouTube. sono quelli della borte. Ah, auguri a tutti gli amici miei di Facebook. Il tuo motto, ok. Uno, mi Lei è Rita. Dalla chiesa. Forum. Spagna! Spagna! Degli auguri, Ciccotolino. Spagna, vieni qua. Fai, fai gli auguri allora spagnolo. Sono della Peroni, vieni. Spagna, facci la spagnolo. E niente, stiamo qua con Rita, con Rosa sono e Rita con Carlo. Angela e con Terry. Terry, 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 Terry. Che è Terry? Terry, punto, basta, è finita la frase. Ah, Terry. cinema World. Ma quelle che sono? Le calze? Ah sì, fai un po' di pubblicità, queste sono le cose da Che cazzo è una storia? Ma che ti sei fatta? Ma che ti sei fatta? Ma che ti sei fatta, Angela? Io cosa mi sono fatta? Miki, ma che dici? Lo sai che io sono stemme, non mi faccio, non mi drogo, non fumo, non bevo, non dico parolacce. Non nemmeno. I miei sentimenti li tengo per me, non mi piace parlare della mia vita sessuale. Dico non No, non faccio niente, mica. No, ma per chi è sta macchina? Adesso era fermo. Sta là. No, no, si va là. Che bella che sei stasera. Ma io tutti Come i ti sei giorni, conciata? caro. Tutti i Wow. giorni, caro, sono fashion. Che femminone. Me lo so. Femminone. Guarda, parlami italiana, mica. Mica, oggi è scosso nuovo. Oh, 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 ho 29. Voglio essere molto educata. belle ste calze, veramente. Ma tu stai venendo storto, che belle le calze. Alto, un alzo. Gira là qua. Tesoro, mi scoccio di alzarmi. Comunque abbiamo di tutto, abbiamo Hello Kitty, Hello Kitty. Mi piacciono abbiamo il Re Leone, il leone poi? abbiamo la giraffa. Ci siamo... Che hanno passato? Le calze stavano volando e io mi ci appesi così. Guardata come... Guardata. Belle. Guardata. Guarda, tu guardata. Guardate, guardate, Giovanni Verga. Angela, facciamo gli auguri agli amici nostri di buon anno, buon 2012. Ma mamma fa fine domenica questo, sempre auguri, auguri. Oh, che palle. Ma questa si è fatta qualcosa. Non si sa visto. Più o meno. Mi sono fatta di d'amore, sono innamorata. Wow. Michele. Innamorata di chi? Mi sorta. E lui è il proprietario. Oh, guarda che sta... Mangio una caramella! Ciuccia. Dici il Dici le parole. Lui è il proprietario del locale. Che stai succhiando? La caramella. Come la succhi? Fammi vedere.